Saib na, tus ob lawm na. Tseem no noj mov no muab tso rau rau qhov no quas quas quas. Tib ruaj tib ruaj de ceev tsis ceev no tuaj nres ntawd tej rau. Tus ob na, ob tug no ntawd, qaib laus tib yam na, nyaus tiag tiag. Ua tsib rau suab xwb tab sis nrov rhuaj tuaj lawm xwb. Coj qha tuaj nres no ncaj kuv tus qaib kuv cia li ywj nyem, yuav luag raug kuv tus qaib nrog lawm. Xa ploob tsawg ntws no, tsis tuag raws raws txog no tab sis tsuas dhia khuaj cheej xwb twb yuav tuag li na. Txog ntes lawm puag hauv no, ntes lawm hauv na. Yog mam tiag tiag qaib, tsis has lam qhuas kheev lam rau khoom dib mas tau xwb xwb li. Ob tug, zaum no twb yuav muaj 1 moos na. Cov qaib tsis khav ces tuaj ob hnub no yeej tsis tshua quaj na, tab sis tseem quaj rhe rhe cuag no na. Twb tib peg rau kuv twb ntshai tsam ua lab ob tug du lug na. Tus qaib nyiag rau rau no, tus qaib qus tuaj ntawm xyuv khaub me no xwb na. Tseem zaum noj su xwb na. Yeej muab plas nruab tib ntxiag rau tias ciam tuaj ces tua nkaus xwb ntag no. Yog tib rhuaj sab nram no tuaj nram qab xyoob no tuaj tshwm plaws ces teg rau xwb na. Ces ib chim saib puas laib dib li cas na. Ob niag hluas mus sab tid, ob niag hluas kuv tias ob niag hluas laib ob tug thiab no. Kuv rov qab los tsev na, los rau sab tim no lawm. Qaib tuaj zoo kawg li na tus no. Tiam sis mas muab loos mas ua ntawd, loos mas tsis tshua zoo, muab loos nees tsis tshua zoo ces cuag li nag los rau hnub no cas yuav pom kuv ua luaj li tsis laib cuab li na, tsis laib tua na. Niaj lwm zaus mas thaij rau sawv daws saib dua. Qaib xwb ces tsuas yog quaj npaum li no ces zoo dib npaum li no xwb na. Tim nthuav zuav no los quaj tsis pom ntsia li ntag. Tus no muaj neeg muab khav nqi txog 1 lab lawm na, tab mas tsis kam muab rau lawv na. Ho tsis tas li lawv muaj qaib dib lawv coj tuaj thab pauv kawg li tab tsis pauv ntawd xwb ho. Rau yus cov qaib nyeem twb yog xiab tuaj tuaj xwb ces leej twg los yeej xav tau thiab no, tej phooj ywg nyob koom zej koom zos ces lawv yeej xav tau kawg li na. Tshuav ib tug yau zog tus no saib no tsis tham cuab. Hnub puas no yog khoom kuv yuav coj tus ntawd tuaj loos nees thiab na tus ntawd. Peb sib cog saib txij li no na, lwm hnub lwm zaus tau tau mam li thaij sawv daws saib dua. Ob tug ko taw ntev tib yam. Tus qaib heev tsis heev tua tau qaib qus nti dhia nrad mas dhia raws lawm li xwb. Tsis tas khi hlua na, yus raws qaib qus los qaib nyiag dhia raws yus li xwb na, dhia tuaj caum ncaws xwb na.